Judah in Jesuh a phatsan ti si ih, cuti ih von sim ding, thazaang von lak ding tuk ciamco tla kha um lo tla khan a um thei, asinain lak kha kan zuam khawm ding ih, hmaisa in Baibal Ca Thianghlim kan siar ding. Matthai 26, cang 14 in cang 16 te lawng kan ron siar ding. Cule 12 lakih pakhat Judah Iskariot ti ih kawhmi pa cu puithiam hotu pawl hnenah a feh. Anih in, "Nan hnenah Jesuh ka zuar asile ziangso in pek ding?" a ti. Ngun tangka 30 an rak pek. Cuih caan ihsi thokin Judah Iskariot cun Jesuh a zuarnak ding caan ṭha a hawl. Gospel Matthai, Mark, Luke tiang, Matthai, Mark, Luke an zatein kan ti kei cu John in a dang deuh in a ngan ih, Judah Iskariot in Jesuh zuar dingin caan ṭha a hawl a ti. Thusim thiam nawn sisehla himi te ah hin, von sermon ciamco tla hi a cak um. Caan ṭha a hawl, cuih caan ṭha a hawlnak cu Jesuh phatsan dingin a si. Ziangtizawng ih thazaang lak ding ti hi ka ruat ih ka thei cuang lo. Asinain zumtu pawl tla hi tu caan ah hin kan leilung tlun kan kiangkap kan zoh asile petrol a kai, petrol a kai asile kan inn luah man pawl tla kha pek a har. Cumi ruangah thlemnak ti tla theih, caan peknak ding tam tuk kha a um. Jesuh hrangah maw, Pathian hrangah maw caan na pek ding? Asilole nanmah nan sungkua ṭulnak ah mawi tuk thluh veve a si. Baibal le a ram le a felnak hawl hmaisa aw in ti. Khawm ringring asile caan kan lak thluh vekin kan thei. Judah Iskariot cun caan ṭha a hmuh ding, mipi an buai lo ih a thupte Jesuh a zuar ding kha a duh tuk a si. Judah Iskariot in a tumtahmi hi nasa tuk ih Jesuh Khrih phatsan a si lo. Mirang cun hand over a ti, a va pek ding, a va report ding ih kha cutawkah um ti te si nain a rak poi thui tuk, a rak nasa tuk, a thuhla hi a rak serious tuk ah a rak cang a si. Tuizan ah cumi pawl kha kan von zoh ding ih, a hmaisa in Bethany ah Jesuh a cawl kan ti ruang Bethany khua tla kha maltak tein kan von zoh aw tir ke. Bethany khua umnak hi Jerusalem ihsin KM 2 a si. KM 2 cu kan mawṭaw vekin maw von ruat uhla a hla tuk lo ding. KM 2 kan tlan ah hin ziangzat hman a si lo ih, anmah Jerusalem khang kiangkap ih um pawl cun Sabbath journey an ti ih, Sabbath ni vek khal ih va vah suah theih. Khiti lansiau phah ih va feh theihmi si, KM 2 kha cu a hla lo ih kan peng hnih timi le KM 2 ti a bang aw ke maw? A rak thuk deuh, a rak sau deuh tla si nain KM 2 hrawng kha si, cuti ciamco kha si lo. Jesuh Khrih Jerusalem a rung luh khalah khatawk lam Bethany lam ihsin a rak ra ih a ra lut. Bethany khua hi interesting ve lawlaw ih zinzoi tlak tla si. Kan kohhran in khi tawklam kan va Holy Land kan va feh tla le tampi kan va hmu thei ding, cule kan thusim dan tla kha kan theithiam deuh ding ih, kan va feh, kan va hmuh ngaingai le Mari, cuihsin Lazarus tivek Martha pawl umnak hmun kha si. Cun Olive tlang kha le khon khatawk ihsin naite hiti naite feh khop thei khop kha si. Curuangah khang Galilee, Jerusalem kiangkap kha cu nai aw te dingin Baibal thiam pawl tla in an rel ih, cule Bethany cu tu natnak tiak pawl tla kha a tam zet. Cule cuih natnak cu theihnai ti vekin maw an damtir, cumi ruangah male khavek damtir theinak te a um maw ti vek tiang Baibal ah tla khan kan hmu ih, theikhua, theiram, theikhua ti tla khin an ko ih, hitawkah ih, Jesuh Gethsemane hmun ih a thla va camnak khang kiangkap pawl hmuahhmuah kha Bethany, Bethany, Bethany kan timi pawl kha a si. Olive tlang van ih a kai a rung ṭum lehnak ding khal khang khualu kiangkap hrawngah kha si. Bethany hi a sunglawi ngaingai si. Judah Iskariot tuizan ah kan von rel ding tikah khang pawl khan maltak tein in bawm thei ding ti ka ruah ruangah a si. Cule dungthluntu minung 12 an um ih, dungthluntu minung 12 um lakah khin Galilee ram ihsin minung 11 an si. Dungthluntu zate 12 lakah 11 kha Galilee ihsin Jesuh in a hril. Asinain Judah Iskariot, unfortunately, vansiat thlak zetin Judah Iskariot cu Judea ram ihsin a ko ve a si. Judea ram cu an lian tuk ih, annih tla kha paisa kaitu dingah an trust ve. Paisa tla kan tlaksiat pang le tun cun rinum Galilee pawl kha cu an nun har, cule an ṭong tla kha an ngainep zet, khuate deuh vek kha si. Kanmah Falam pawl in, Falam khua ih um pawl in khuate pawl ih ṭong mak an ti deuh vek khi si. Cuti vekin an pai, cumi ruangah a si, dungthluntu pawl tla kha an vak ih meisa an ainak ah kha le khon, "Nannih kha Galilee mi nan si lo maw? Jesuh dungthluntu nan bang, nan aw cawi, nan aw thluk dan in, nan accent in kan thei," an tinak kha Galilee ram in sin a si. Judea ih si cun Judah Iskariot kha a rak ra ih an rinsan ve mi a si. Sinain Judah Iskariot thinlung ah hin Jesuh a thlun tintein a thinlung zate hin a rak thlun ṭheu lo. Cucu danglamnak pakhat si. A dungthluntu pawl in tein za ah za an thlun ve maw? An thlun ve lo ding. Ziang ruangah tile, "Tuizan ah ka kiang nai ah in phatsantu ding a to ve," a ti ah khan, "Keimah ka si maw? Keimah ka si maw? Keimah ka si maw? Keimah ka si maw? Keimah ka si maw?" an ti thluh. A nehnak kha Judah cun, "Keimah ka si maw?" ti aw na sim vek kha si, ti tiang kha thleng. Curuangah an zatein an thinlung kha zam rero, feh rero, khati um rero kha si. Judah Iskariot hi danglam zetmi pakhat le cu anih in hi Jesuh khi kan zoh asile, "Bawipa," tiin a ko dah lo, "Rabbi," a ti, "Teacher," a ti, a ngaisang thei, a ngainep thei. Asinain Jesuh hi a Pathian hi a rak si dah lo hrimhrim. Cuih umzia cu a thinlung zate hin Jesuh Khrih rak dungthlun lo. Himi a mal takte von zoh sile, kan i Khristian a ti awtu pawl tla in part time Christian kan ti kei cu, cuvek lo i pek awk le theih lo hi tawk khua le ram ah le. Cumi hnak ah in thupi cu, ziang vek tikcu le caan, ziang vekin thil a um a si khale, Bawipa cu ka kai hram hram ding ti hi rak thupi tuk si. Bawipa, an tling lo tuk, dungthluntu pawl tla kha an tling lo dan zia. 11 khal an tling lo, a 12 khal an tling lo, a 11 pawl cun, "Bawipa, kan kai hram hram ding," an ti. An mualpho rero, an mualpho rero. A caan le phatsan vek ih tla an cang, von ruat hnik uhla, an tlansan thluh mi dungthluntu kha state thum in um, mipi thluntu, cumi mipi thluh hnuah group dang deuh thluntu group an um, cumi thluh hnuah dungthluntu pawl group pathum la an thlun. Cumi ah khan dungthluntu pawl khal nan tlan ve thlang lo ding sawm in tlansan rero an ti ah khan, "E, tlan lo e, nangmah si nunnak neitu, curuangah kan lo thlun hrih ko ding." Khi anmah tla an mualpho, an tlan zik, cusin rawl um lo, an tin kan zoh asile, lawng ih a rak ti ah tla, "Khoitawk ah kan um ding, kan thi ding," an ti. Jesuh Khrih phatsan rero tla hi an bang, an nunnak ah khin Jesuh Khrih khi an thlun khi an tlin lo dan zia hi an tlin lo tuk. Asinain, "Bawipa, khoitawk ah so um?" an ti, an va pan hramhram. An va pan lo hmanah Jesuh a ra pan hramhram, a va mak ve. Ziang a si khale, Jesuh Khrih thlah lo hi a thupi. Cumi a zuartu rak si cu a ṭha lo. Jesuh Khrih zuar dingin caan ṭha kan bawh hi a rak ṭha lo. Jesuh Khrih zuar dingin caan ṭha kan hawl hi a ṭha lo. Jesuh Khrih in in hnaihnok tuk tiin kan ruah le a ṭha lo. Jesuh Khrih hi in hnaihnok, in tibuaitu a si lo ding hi kan nunnak ah, zumtu kan nitin nunnak ah hin a thupi tukmi a si. Judah a ṭongmi hi mal tuk. "Keimah ka si maw?" ti vek. A ṭongmi hi pahnih thum lawng an ti, Bible an record tla, "Keimah ka si maw?" ti vek maw? Cule khon mitu a va feh ka siarmi, "Ka rak lo ap ngah asile ziang so in pek ding?" A ṭongkam hi a ṭha lo tuk. Jesuh zuar ding lawnglawng khi a ruat ringring. Cule Mari in zihmui a toih tikah, "Ai, paisa in zuar sawn sehla," a thinlung in kha zihmui a hmuh tikah, alabaster khami a hmuh tikah, anih cu a rak calculate hnga, paisa in zuar seh hlawk tuk ding. Uber vei thum ka mawng hna ai hlawk sawn ding tiah khi rak ruat cu maw? Cumi ruangah kum khat income si khawh himi hi zuar sehla hlawk dan ding a ti. Bible i record dan vek kan zoh asile, mi farah a pek sawn seh hlawk ding a timi kha a si lo. Amah ruk ruk ringring, paisa a kil i paisa rak ru ringring. Bible an record cumi cu. Paisa a thup tein, Mirang cun "He helped himself" a ti, amah le amah a bawm ringring, a paisa a rak ru ringring. Cumi ruangah ruk a tum lala, ka ruk lo hmanah khiti zawng in ṭuat sehla cu hlawk ding sipuai cu cutin a hlawk ding ti hi a ruat a si. Jesuh Khrih khi dungthluntu kan si lai ah, zumtu Pathian kan zoh ih kan feh lai ah hin hnaihnoktu a tam tuk. Hnaihnoktu hi a tam dan zia cu aw, kan living standard hi a sang tuk ih, Melbourne hi leilung tlun ah city ṭha bik in ti, kanmah pawl cun a ṭhat le ṭhat lo kan thei tuk. Kan nuam cuang lo, ai kan zonzai tuk si. Kan inn leimi hmanah kan it man lo, kan tlan maw? Khati rori in kan um, cuti kawp in kan zonzai si. In hnaihnok theitu hi a va rak tam ve. Cutin a rak ṭuat ih, a hlawk sawn ding nan ti kha rak ruat si. Judah Iskariot a thinlung ah hin hi, cutikah Jesuh a thinlung zate a rak thlun ṭheu lo ruangah, neitabik ah cun ziang a ra lut, Satan kha ol tuk in ra lut. Ziang ruangah a open ringring, a thinlung kha a ong ringring. Satan rong lut aw tiin a ti lo nain Satan hrang kha caan a rak ong ringring si. Pathian zoh ih feh ringring hi a ṭul tuk. Cumi cing hman in thlemnak a rak ra. Judah Iskariot cun thinlung dang, kan Falam ṭong cu lungdang a nei ringring. A lungdang pawl cu ziang pawl an si ti a si le, Judah pawl cu in hmuhsuam tuk ih Rom ralkap pawl in tu hi in uk ṭheh ih, tui kan Kawlram coup in ralkap pawl in uk beh vek si. Donald Trump in run order sehla, jet fighter in bom ra thlak sehla ti vekin a rak ruat vetu Judah Iskariot a si ih, himi Judah Iskariot a ruahmi cu Jesuh a rak ra ding ih, amah in a zate in run suak ding ih, luatnak in pek ding a ti. A ni a zoh, a zoh, a zoh ih, neitabik ni ahcun tlawngkai ni thum lam pawl a rong thleng, a ron zoh vivo tikah cun Jesuh Khrih in ka thi ding, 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 ka tho sal ding, ka tho sal ding, ka thi ding, ka thi ding, ka thi ding ti pawl a ṭong tikah, ziangah so himi pa hi ti rori ka thlun, ka thlunmi pa hi fuh lo si ding. Anih hi Messiah kan timi ngaingai si lo, hlawk lo tuk. Promotion a zoh rero, a kai ti le um dah lo. Dungthluntu pawl an ngan le Judah Iskariot cu neitabik lam si ringring, ṭong tla ṭong dah lo. Satan lam ṭang rak si. Kan nunnak ah check ṭul tampi um si, kan zoh a si le. Jesuh in a kawhnak san cu dungthluntu 12 a kawh hi a menmen lo. Mi ṭhenkhat pawl cu Judea sin a ko ih kha, mi ṭhenkhat cu Judah kha Judea in a ko, annih pawl cu Galilee, midang pawl cu a dangdang miphun dangdang paisa kaitu tiak pawl hman rak hril thluh cu. Cumi tikah hin Jesuh in a kawh tikah hin an hnenah um rawl ei dungthlun cule Pathian hna ṭuan ding, rundamnak thu sim ding si. Cule van tiang thlun ding si tumtah. Judah Iskariot cun ziang a tum? An fellowship rawl an einak hmun ihsin Jesuh Khrih cu phatsan ih ka tlan ding hi tawk ihsin a ti. Na tuah dingmi tuah lo li aw, tlan lo li aw. A tlan. Khui tawk in so a tlan? Jesuh Khrih umpinak, a fellowship pi ihsin a tlan, a dungthluntu pawl group te thu an rel, an lungrual, unity an neihnak ihsin a tlan. Khui tawk ah so va feh ding? Salm sungah kan hmuh kha, van ah ka ra le nangmah na um, tidai ka feh le nangmah ka um. Jonah cu a tlan ih tipi sungah a rak thleng lala. Van an kai a si khale, van a zoh a si khale David in Pathian a hmu. Khui tawk ah so a tlan cuang ding, a tlan thei maw? Judah hi a va tlan suak thei maw? A thuanthu kha kan ruat in kan zoh vivo pei. Jesuh Khrih a thlun sung hmuahhmuah kha Mirang ṭong kan von hmang si le a pretending men, hansawng, hansawng bawa ye si. A hansawng rero men, a thup aw rero men, hi vek ah ti awk bul tla um lo, ti kap deuhmi ti vek tla ṭul lo, zumtu tampi cu hi vekin kan rak feh ve. Kan ti awtir, kan ti awktir tla rak ṭul. Lungawi awktir hnih bum tla rak ṭul. Asinain khami ah khan kan tawp ding si lo. Jesuh Khrih kha kan thlun vivo a ngaingai rori in kan lungzaten Jesuh Khrih kha kan pek a ṭul. Minung miphun pahnih an um. Peter in Jesuh kha vei ziangzat si phatsan, vei thum kan ti ding. Hmaisa bik ah Peter in hnen-um pawl cu, hlanlai hnen-um pawl cu mi an hminsin tuk an ti. Ziang ruangah tile hnen-um an ṭuan ruangah zo an lut an suak an thei. An boss pawl in thu an sut ṭheu ih zo so ra an ti. Anmah kha CCTV an cang. Hnen-um pawl in mi an hmuh rengreng cu, nunau pawl, hnen-um pawl mi an hmuh rengreng cu catch. Nangmah hi dungthluntu na bang tuk, dungthluntu pawl thawn nan um dah, na aw ṭong, na aw khal in kan lo thei ti, no. A vei hnihnak midang hnen-um, hnen-um ti nunau maw? No. A vei thumnak, vei hnih hrawngah ar a khuang mai. Phatsan ning tin Jesuh Khrih in sim ciami kha. Jesuh Khrih vei thum rori Peter in a phatsan. Asinain Jesuh in, "In duhdawt maw? In duhdawt maw?" tin vei thum rori a sut ih, "Bawipa, i thei thluh, ka zaten i thei thluh. Ka lo duhdawt, ka lo ti khal le i thei. Ka lo duhdawt lo, ka lo ti khal le i thei thotho." Vei thum sut, phatsan zo. "I theih si Bawipa, ka lo duhdawt," a ti. Bawipa ih hnenah a tluk lut. Judah Iskariot kan zoh asile a tlan ih, a tlan lanta. Jesuh Khrih ah va tluk lut, va kai hramhram, hiti va kaih hramhram mi hi kan hrangah hin a thupi tuk. Cumi si ko kan zir dingmi cu. Jesuh Khrih dungthluntu pawl cu mitling zo so a rak hril. Jesuh Khrih a tho zo hnu rori ah tla tuah ding tla an thei lo, umhar ti pungsan in nga siau dingin, nga kai dingin Peter le pawl tla an va feh sal si. Cutin beidong an hai in hi an um ringring. Asinain Jesuh Khrih ih a present, a fellowship nak ihsin kan tlan lo dingmi hi a thupi tuk. Hitawk kan thinlung sung hi kan kilkhawi a ṭul, ziangahtile Thufim sung khalah na thinlung ihsin nunnak ti a suak ding a si, a ti. Cu lawng si loin Jeremiah sung kha, "Nan thinlung hi ralring uh maw, kil ṭha uh maw, mi a bum rero men, nanmah tla nan trick rero men," tihin a bum aw rero men. Cumi ruangah, "Nan thinlung hi ṭha taktein kilkhawi uh maw," a ti. Pathian in kei cu thinlung si ka zoh, a ti. Saul kha a sam kha a pa dan zia, a body kha a pa dan zia, Absalom tla kha a pa dan zia cu very beautiful le handsome le a zate an co thluh ding. Asinain Pathian kei cu anmah an body ka zoh lo. David ih thinlung tuukhal pa khi ka zoh daih, a ti. Kan thinlung hi in hmu tuk Pathian in. Bawipa, ka lo duh tum tuk nain ka lo duh thei lo. Ka va tling lo ve, lo thlun thotho ka duh Bawipa, tiin kan kaih hi a ṭul si Jesuh Khrih khi. Cumi khi kan nunnak ah a si, anih cu thinlung zohtu a si. Judah Iskariot kha thinlung thiang pawl thluasuah in um hai seh, vanram tlak khi tivek thu a sim ah Judah Iskariot tla um nain Jesuh Khrih kha thinlung a rak pek lo pi, Sermon on the Mount a simnak ah a rak tel ve thluh si. Khawsia pawl tla dawi theinak a nei thluh si. A dawi si, dungthluntu 12 a va feh va sim. A rak tel thluh ministry, a zaten a tel thluh. Cu lawng si loin 5000 rawl dawh ah tla a um thluh si. A zaten a participate thluh. Demon dawi theinak power tla a nei thluh. Asinain why? Ziangah Jesuh a thlah? Ziangah Jesuh a thlah? Kai hramhram ning, nunnak hitawk ah nan rinumnak lukhum hi ka lo pek sal ding in ti. Kannih hi mitling lo pawl Jesuh Khrih kai hramhramtu ding kan si. Kan tling lo dan zia, kan phatsan rero, kan phatsan zikzik, kan duh tuk, kan duh thei lo. Cumi in kan feh rero ving Jesuh Khrih a kaitu kan si ding tuizan ah hin a thupi tuk. Paisa le Pathian nan rian kop thei lo in ti. Paisa timi cu tu Australia cun kan paisa tiah pawl a ṭul tuk. Hna kan ṭuan tla ṭul tuk, overtime tla ṭul tuk, kan rel duhsan khami si lo. Jesuh Khrih phatsan tahran Pathian biak duh nawn lo, Pathian biak daithlang khop ih duhhamnak kha a sim duh si. Curuangah rian kop a theih lo. Judah Iskariot khan part time deuh vek pungsan in a rem a si le an ti. No! Dungthluntu zaten a rem a si le ti vek kha ngah lo. Dungthluntu an ra ṭuan duh ih ka pa ka va phum ding, cuvek mopuai ka va hmang ding, feh thluh, No, nan mi cu ngah lo a ti. Dungthluntu 12 cu an nga kaihmi kha le part time si lo, full time khan tlansan thluh, an thlun thluh si. Judas Iscariot cun part time hman si lo, casual in rak thlun tinak si. Casual tla si lo, lungdang rak nei. Lungdang nei si lo, amah kha demon bak a rak si. Ai si lo, Satan a rak si. Cutin a thiang mai maw? Jesuh Khrih tla cu a ṭong kha tuk, suak hlah sehla ṭha sawn si, a nui pum sung ihsin a ti. Curuangah tuizan ah Pathian ih in duhmi cu Paul khal in Rom sungah kan hmuhmi kha, nan thinlung kha renew out, nan thinlung renew out ti. Kan living standard a kai tuk. Kan thinlung standard tla kai la ve ṭul. Bawipa, kan lo kai ve. Bawipa, nangmah hi kan lo ṭul a si. Tuini ah nangmah rori kan ziangtinkim, kan zeizongza a si ti kan thinlung hi kan renew sawn pei uh. Caan rei kan nei nawn lo ning cu tuzan caan ah kan zaten Judas Iscariot vek kan si. Judas Iscariot bang kha cu zohman kan duh lo. Judas Iscariot character a kengmi kan si. Judas Iscariot na bang, uklian na bang tuk tin tu a ti aw sehla zohman kan duh lo i ti san. Cuvek em em tla kan si lo. Khavek ih thusim tla kan duh lo kan ti ding. Asinain little bit of Judah, little bit of Judah kan si thluh. Mal takte kan nei. Asinain kan ṭulmi ngaingai cu Bawipa ka lo kai, Bawipa ka lo thlun tin tuzan ah kan ti thei dingmi hi a thupi tuk a si. A thu thluasuah a petu Pathian hmin thangṭhat in um seh.